Ekj wunda, es dit nich en onse Generation daut eent von de gaunz kraftvollste Jebäda es, waut wie jemols woaren bäden? Ekj sie fa väle Joaren een Photographer jewast un ekj jleich sea Bilda to nämen opp veschiedne Events ooda Kjassen. Ekj jleich Jesechta, ekj jleich Menschen, ekj jleich de Natua, ekj jleich bloos Bilda to nämen von aule Sorten. Een Dinkj, waut ekj derch de Joaren jelieet hab, es daut nich aules, waut du vesieekjst opp een Bilt nopp to kjrieen, kjemt opp een Bilt nopp. Ekj hab derch de Joaren jelieet daut foaken dan met eene Kamera, wan du de Kjlieren nich enjestalt hast ooda dän Fokus nich rajcht hast, dan kjemt doa een aundret Bilt rut aus waut du jedocht hast. Un wie jleewen, wie weeten, waut aun es, un wie weeten meist, waut et es, oba wie weeten nich gaunz jeneiw, waut et es, bat daut mau eemol kloa es, dan seenen wie, daut dit es, waut et werkjlich wia. Oba Bilda, dee doonen soo daut, dee schmäaren ons eenjemol aun. Ekj weet nich, aus doa von junt some sikj lang jenuach trigjdenkjen kjennen, ieescht emol aus wie de Kameras hauden, wua du nich een Screen aun haudst. Irjentwäa, dee von junt waut jreiwe Hoa han? Daut du must eene Roll Films kjeepen un eene diere Batterie kjeepen un dan must du sea oppaussen, wua du de Bilda neemst. Un dan wia doa irjent een Event, waut du wust schmocke Bilda moaken. Un dan neemst du dree, un dan wist du nich, aus du no Heem wust, wäajen du haudst aul, daut kjeem soo dia, un dan wust du no Heem een poa, un du luadst, daut doa wudden feine Bilda rutkomen. Jo. Dan, aus de Roll Films gaunz voll wia, dan must du dee wajchbrinjen, dan eene Wäakj wieda kust du dee oppikjen foaren. Un krakjt de fief Bilda, waut du jemoakt haudst, dee wieren aula gaunz blurred, doa wia nuscht to seenen. Some von junt junge Menschen denkjen soo, von waut vetalt dee? Well, it's okay, jie wieren doano, wie brochten junt dan Nudelsupp, aus jie doa jebuaren wieren, jie weeten noch nich von dit. Du kaust nich emma de Moments, waut em Läwen sent, krakjt moaken, daut dee to seenen sent. Eenjemol sent Dinja blur ooda dee sent doff to ons. Un waut doa hinja es, daut es reality, daut es de Werkjlichkjeit. Oba woo wie daut eenjemol seenen, es nich kloa. Un dit es nich bloos met Läwen soo, daut es met ons jeistlichet Läwen soo. Wie weeten, daut väle von de Dinja, dee kjenn wie bloos dan seenen, wan wie ieescht kloa seenen kjennen. Un daut es bloos soo, daut es, daut eenjemol de Dinja, dee sent nich kloa. Dee sent nich kloa, oba daut meent nich, daut et doa hinja nich kloa es. Daut es bloos, waut wie seenen kjennen. Wie säden ons väajet Mol, väajen Sindach, daut doa es een Dinkj, waut Soton, un wie weeten, Soton kjemt toom stälen, dootmoaken un vedoawen. Oba waut kjemt dee stälen, waut kjemt dee dootmoaken, waut kjemt dee to vedoawen? Un ekj well junt gaunz kort waut sajen. Dee kjemt daut Bilt vebrukt to moaken von wäa Gott es en dien Läwen. Soton sien jratstet Ziel es, daut dee well Gott vemuschren ooda blur moaken en dien Läwen. Un doaderch well dee die blur moaken, daut du nich kaust seenen, wäa du best. Waut Soton nich well han, es, du saust seenen, wäa Gott werkjlich es. Dee well nich seenen, wäa du werkjlich best. Because wan hee dee twee Dinja kaun vedreien, dan haft hee aul daut aundre erreicht. Nu, soo, ekj well kloa sennen. Soton haft nich soone groote Krauft, aus wie eenjemol jleewen. Oba dee vesteit gaunz schentlich sea fein to lieejen. Daut es de Voda von aule Läajes. Un woo wie Dinja seenen, daut haft to doonen met Perspective, daut haft to doonen met nich de reality aunseenen, de Werkjlichkjeit aunseenen, soo aus daut opp iernst es. Nu, waut mie aunjeit to doonen vondoag, es krakjt waut ekj väajen Sindach deed. Ekj well junt met en eene Jeschicht nämen em Oolen Tastament, un wan jie de Bibel en de Haunt han, en 2. Kjennichs, Kapitel 6. En 2. Kjennichs, Kapitel 6 hab wie eene Jeschicht, wua wie daut sea, sea kloa seenen, waut doa passieet. Un wie weeten, waut doa passieet, because wie kjennen beid Sieden seenen. Oba eenjemol en dän Moment, wua de Menschen to dee Tiet sent, dee kjennen nich gaunz jeneiw seenen, waut doa opp iernst passieet. 2. Kjennichs, Kapitel 6. Un ekj well, ea ekj junt de Jeschicht läsen doo, dan well ekj junt gaunz kort dän Kontext jäwen, daut jie metkomen, waut ekj saj. Daut passieet to dise Tiet en Israel, daut Israel es en een Kjrich, ooda daut es en Kaumf met een aundret Launt. Daut sent to dise Tiet de Aramäa. Un de Aramäa sent dise Menschen, waut Israel wellen komen ennämen. Dee wellen Israel vebrukt moaken, vedoawen un daut Launt ennämen. Un de aramäische Kjennich, dee haft sikj väajenomen, dee woat ieescht dän israelitischen Kjennich ombrinjen, un dan, wan dee dän nich haft, dan woat dee Israel nämen. Soo, waut dee deit, es dee prooft, enne Städ bloos en Israel jlikj nenn to komen, dan prooft dee de Kjennich, de aramäische Kjennich, dee prooft siene Soldoten emma ieescht von eene jewesse Städ to schekjen, wua dee jleeft, daut de israelitische Kjennich woat verbiekomen. Dan sellen dee dän doa aufluren, dan sellen dee plietschen doa wachten, waut de israelitische Kjennich woat doa derchgonen, dan sellen dee dän doa jriepen. De Trubbel es, daut Israel haft een Profeet, dän sien Nomen es Elisa. Un dis Profeet, dee hieet Gott. Un dee weet secrets, dee weet Dinja, waut aundre Menschen nich weeten, because Gott weet aules un Gott openboat disen Profeet daut, daut dee saul gonen dän Kjennich von Israel, sien Kjennich sajen, de aramäische Kjennich, ooda dän siene Soldoten, dee luren doa no die, soo dee saul een aundren Wajch gonen. Dan deit hee daut. Dan jeit hee een aundren Wajch un dise luren doa fa am, hee mott nu veschromt no Hus gonen. Näakjstet Mol, dan passieet daut wada. Dan doonen see sikj aunjewäajes trafen un luren, daut de Kjennich doa woat verbiekomen von Israel. Gott rät to Elisa un dan sajcht hee: "Go saj dän Kjennich, daut dee saul nich doa bie disen Wajch gonen." Dan jeit hee een aundren Wajch rom, dan kaun hee dän wada nich kjrieen. Un daut passieet väl Mol, sajcht et doa. Daut passieet foaken. Soo foaken, waut de Kjennich, de aramäische Kjennich, dee woat sea wuatich, dee woat doll. Dan kjricht hee siene Offiziellen toop, siene Officers, dan sajcht hee to dee: "Well jie mie mol sajen, wäa von junt, wäa de Hunt met dän israelitischen Kjennich toop schaufen deit? Wäa jeit dan aules sajen, waut wie hia en Jeheimen beräden?" Un dan sajcht de een Soldot to dän, sajcht hee: "Daut sent goanich wie. Weetst du daut nich, daut Israel haft een Profeet? Un dis Profeet, dee weet aules. Dee sajcht, dee weet mau rajcht, waut du en diene Schlopstow deist, ooda sajchst. Dee sajcht, dee weet mau rajcht, waut du en diene Schlopstow vetalen deist." Un daut es een bät freaky, nich? Wan du mau ehrlich soo, wäa wudd weeten, waut wie en onse Schlopstow, oba dee sajcht, dee weet aules. Un dis Kjennich es soo kluak, dee sajcht: "Okay, wan dee aules weet, dan goot dän ieescht mol oppriemen." Soo, dee schekjt siene Deena doa han un dee sellen disen Profeet nu ieescht mol sieekjen, dän ieescht mol ombrinjen. Dan kaun hee dän Kjennich no Israel. Wiesa Plon, nich? Soo, dee jeit doa han, dee schekjt siene Deena, disen Profeet Elisa to sieekjen. Un dan finjt hee dän en eene kjliene Staut wiet auf, dise Staut heet Dotan, doa soo es dis Kjennich, dis Profeet nu met een von siene Deena. Dee haft uk nich een Soldoten, dee haft uk nich eene groote Armee. Daut es bloos de Profeet Elisa met een Benjel, een Deena. Daut es aules. Nu schekjt hee eene gaunze Armee doa han, bloos om dän Profeet jriepen. Dee schekjt Pieed un Woages un eene groote Armee doa han. Un dee doonen de Staut beläajren, wua dis Elisa bennen es. Dee doonen äare Armee doa rom läajren. Un doa luren dee nu de Nacht, zemorjes, wan dee woaren oppstonen, dan woaren dee dee komen nämen. Un dit es wua de Jeschicht aunfangt, waut ekj well läsen met junt. Daut es 2. Kjennichs Kapitel 6, Varsch 15. Dit es waut et doa sajcht. Et sajcht: Tiedich zemorjes, tiedich zemorjes stunt däm Gottesmaun sien Deena opp un jinkj rut. De Gottesmaun, daut es Elisa, dän sien Deena es de een Jung, waut hee bie sikj haft. Et sajcht: Tiedich zemorjes stunt däm Gottesmaun sien Deena opp un jinkj rut. Un ekj weet nich gaunz jeneiw, waut doa aunjinkj, because de Bibel sajcht nich aule details, oba ekj stal mie some Dinja väa. Ekj stal mie väa, daut dis Maun jinkj rut un dee wia schaftich wäajen Dinja, dee schauften. Wan du dän Kontext läsen deist un du finjst ut, waut Elisa jedonen haft un woo väl Erfolg dee haft, un Gott vesteit sikj met Elisa un Elisa vesteit sikj met Gott, un jieda doamet Dinkj, waut Israel jäajen aunkjemt, daut woat Elisa en. Dinja schauften bloos. Daut es krakjt soo aus wan jie, dee von junt, waut jleichen tiedich opptostonen un buten gonen schaufen, wan jie han fa Mondach een grooten Business Deal oppjeleent un jie kjennen goanich schlopen, wan junt jeit daut scheen. Jie woaken tiedich opp un jie gonen schaufen, because jie weeten, jie woaren wada Jelt moaken. Daut es een kjlien bät, waut hia aunjinkj, ekj jleew, because Dinja schauften goot. Wan du daut doa läsen deist, meist jieda Dach passieet doa waut Grootet. Gott deit Wunda. Doa es een Maun sien, een poa Varsch ver däm läsen deist, doa es een Maun siene Akjsen wudden enjefollen, hab jie mol jeläst. Un Elisa kjemt un dee saved bloos dän Dach fa disen eenen Maun. Daut Iesa fangt aun to schwamen, soone twee Dinja. Passieren soone Dinja, wua dise oame Wätfru es un dee haft bloos een poa kjlien bät Eel. Dan schekjt hee de Junges, dee sellen mol bie aule Nobasch gonen un de Däa nocken un sajen, dee sellen de Krucken lienen, weet jie noch? Un dee kjrieen soo väl Krucken toop aus dee aun kjennen. Un dan jit hee dee aula voll von de kjliene Niesje Eel un dee woaren aula voll. Doa passieren soone Dinja, aus wudd dän Maun, ooda dän, na, äwaschten Maun, dän Naaman heelen deit. Un doa passieren soone Dinja, aus wudd de Witwe äa Jung deit oppwakjen von Doot. Aul dise Dinja, dee sent goanich framd fa Elisa, uk nich fa disen Deena. Un soo, dee jeit rut, dee jeit rut, tiedich zemorjes, un dan daut näakjste, waut passieet, es dit, daut sajcht doa: Un hee sach daut Läaja von de Soldoten un aul de Pieed un Woages runtom de Staut. Dis Maun jinkj rut enne Medd von eene Welt, waut doa goot schauft. Oba disen Dach zemorjes, aus hee rut jeit, dan sitt hee waut, waut hee onmäajlich vedroagen kaun. Rom de Staut, wua see sent, doa es eene gaunze Häad Soldoten. Met Pieed, met Woages. Un dee sent doa fa an, dee sent doa toom an faustnämen. Un ekj wudd han jejleicht, daut de Tekst hia wieda sajcht, un dee funk aun Gott to lowen, dee funk aun Gott to priesen, wiels dee wist, Gott wudd fa an fighten, right? Because daut sent goode Christen. Oba horch, waut dee sajcht. Dis Deena, aus dee rut jeit kjikjen, un dee sitt, waut en Werkjlichkjeit aunjeit, dan sajcht hee dit, un sien Deena säd to Elisa: "Oba mien", ekj weet nich, aus daut doa haft waut aundasch sennen, oh my, ekj weet nich, waut dee well sajen, oba sajcht: "Oba mien Gott, waut sell wie nu doonen? Waut sell wie nu doonen?" Dis Deena, dis met eemol waut aun Enj. Aules haft jeschauft, aules es utjekomen, oba dis een Zemorjes met eemol passieet doa waut, wua dee nich mea jäajen kaun. Nu es daut aum Enj, daut es een kjlien bät soo aus de goode Episodes sent nu verbie, daut es waut aum Enj, wua nu han? Oba mien Herr, waut sell wie nu doonen? Un ekj well junt sajen, waut passieet wia. Because it's wichtich, daut jie daut seenen. Elisa sien Deena, Elisa sien Deena, dee wia een Dach en eene Welt enjeschlopen, wua aules schaufen deed. Un dee wuak en eene aundre Welt opp, wua Dinja domm schaufen deeden. Dee jinkj een Dach schlopen en eene Welt, wua Dinja fein wieren. Un wua meist soo to sajen, doa kunn goanich waut doamet passieren. Un zemorjes wakt hee opp en eene Welt, waut doa niemols mea woat soo staut sennen, aus dee ea daut wia. Un ekj well han, du saust moakjen, daut dit es Läwen. Daut es krakjt endoont, woo goot Dinja schaufen, daut es krakjt endoont, woo fein dien Läwen jeit, daut es krakjt endoont, woo fein diene Famielje jeit, daut es krakjt endoont, woo väl Jelt du moakst, daut es krakjt endoont, woo fein Kjoakj dreien deit. Doa kjemt een Dach, wua wie eemol oppwoaken un dan es ons, ooda wie jleewen, daut ons Grunt es veschedat. Wie stonen en eene Welt opp, waut wie niemols jedocht hauden, wie wudden oppstonen. Un wie brucken nich sea lang jeläft han, oba aus Christen, waut wie daut enwoaren, dit es reality, dit passieet eenjemol, es dit. Wie hauden jedocht, wie wudden ons met een Partner befrieen. Niemand emma waut Fratjes Kjliedren aun, dee kost wellich, oba wie hauden jedocht, wie wudden ons met een Partner befrieen un nuscht wudd ons kjeen Trubbel jäwen. Wie jleichen ons soo gaunz schentlich sea un wie dochten, wie wudden nuscht kjennen doa waut jäajen ons Marriage doonen, ons befrieet Läwen doonen. Daut es de Welt, wua wie nenkjeemen, wie hauden Dreem, wie hauden Plons un Dinja schauften. Un met eemol dan woak wie opp en eene Welt, wua wie jleewen, daut ons Marriage woat tweigonen. Ekj weet, jie wellen nich de Henj opphäwen, oba some von junt sajen, daut es mien Läwen vondoag. Ooda ekj haud jedocht, Kjinja opptrakjen wudd leicht sennen. Daut wieren soone feine, kjliene Kreaturen, un wie jleichen dee soo sea, un dee waussen opp, un dee wieren Teenagers, un dee gonen wajch, waut wie never jedocht hauden, dee wudden. Wie stonen een Dach zemorjes en eene Welt opp, waut wie kjeenmol jedocht hauden, wie wudden. Wie dochten, wie hauden eene Kjoakj jefungen, waut doa nuscht kunn passieren. Un een Dach zemorjes dan woak wie opp en eene Kjoakj, waut wie onmäajlich kjennen jleewen, daut doa soone Dinja aungonen. Daut es Läwen. Dis Deena, dee woak een Dach zemorjes opp en eene Welt, waut dee never jedocht haud, dee wudd bennen oppwoaken, because soone Dinja kunnen nich passieren. Doa wia nich Rum fa soone Dinja, oba dee passieeden. Un dee sajcht: "Oba mien Herr, waut sell wie doonen?" Un daut es interessaunt, waut dis Deena froacht, un dee sajcht: "Waut sell wie doonen?" Ekj woa doa trigj hankomen, oba ekj jleich de Bibel fa een poa Uasoaken. Eent es, de Bibel sajcht de Woarheit. Okay? De Bibel sajcht de Woarheit un dee es nich bloos op met de goode Jeschichten, dee es uk op met de Jeschichten, waut doa doff sent ooda domm lat ooda goode Menschen, waut doa mea Froagen haben aus Auntwuaten toom Läwen. De Bibel es goanich, dee vestakjt dee goanich, dee brinjt dee äwa Deel un dee lat ons weeten, daut dit es waut eenjemol passieet. Un soo, daut es wua dis Deena es, daut es wua dis Deena bennen oppsteit. Oba ekj jleich, waut daut näakjste sajcht, because, un wan jie nich too bleed sent, om june Bibel noch mol Noten moaken ooda highlighting ooda schriewen, dan wudd ekj jleichen, daut jie dise näakjste poa Wieed aunschriewen deeden, bloos om junt selfst denkjen halpen. Dit es waut Elisa sajcht to disen Deena, wan hee doa enne tweinje Welt een Dach oppwoakt. Un dee sajcht, Elisa säd: "Du brukst goanich Angst han. Du brukst goanich Angst han." Kjenn jie daut en Denkj hoolen? Un ekj weet sea goot, daut hieet sikj een schentlich sea christlichet Statement. Ekj weet sea goot, en de Medd von wua wie en Angst sent un Angst haben un Dinja schaufen nich soo aus wie jedocht hauden, daut hieet sikj sea christlich un wie wudden daut jlikj ieescht wua aun onse Waunt auntobacken. Oba du weetst, daut dit nich gaunz soo leicht es, waut sikj daut hieet. Du weetst sea goot, daut wan ekj to die saj, du saust nich Angst haben, dan hast du noch Angst, wan du hast Angst jehaut, wan Angst es, Angst, wan daut ieescht hinja ons krupen deit, dan, du kaust een Mensch daut sajen, waut du west, un dee haft bloos Angst, because nu daut haft dee Angst. Right? Elisa sajcht, du brukst goanich Angst haben. Du brukst die goanich grulen. Un de Uasoak, wuarom ekj saj, daut du die daut highlighting, because dit es nich bloos daut ieeschte Mol ooda daut latste Mol, wua du daut woascht en de Bibel läsen. Wan du woascht de Bibel derchläsen, dan woascht du opp weinichste 365 Mol finjen, daut dit en de Bibel väakjemt. Du saust die nich grulen, du saust nich Angst haben, du saust die nich sorjen. Un ekj weet nich, wuarom daut soo väl Mol doabie es, oba ekj wunda, aus dit nich doawäajen es, wäajen Gott wist daut, daut wie kjennen 365 Mol daut Joa ons morjes met eemol en eene aundre Welt oppstonen, aus waut, wua wie sent schlopen jegonen. Eene Welt, wua daut nich soo fein schauft, aus wie dochten, daut wudd schaufen. Eene Welt, waut to vebräakjen es. Un waut nich maklich es. Un en dee Welt sajcht Gott, wie brucken goanich, du brukst goanich utfreaken, du brukst die goanich grulen, du brukst goanich Angst haben. Oba de Froag es, wuarom? Wuarom nich? Wuarom bruck wie nich Angst haben? Because daut sajcht doa, doa wieren aule Soldoten, de Soldoten wieren doa ve'ent. Wuarom nich Angst haben? Un Elisa, dee sajcht dän, wuarom nich, horch mol. Dee sajcht to sienen Deena, du brukst nich Angst haben, ooda goanich Angst haben, dee waut fa ons es, ooda dee waut fa ons sent, sent mea aus dee waut fa ons sent. Hia jie daut? Du brukst nich Angst haben, wäajen dee waut fa ons sent, sent mea aus dee waut fa an sent. Un ekj weet nich, du, oba ekj wunda, aus dis Deena doa nich haft aunjefongen to denkjen, this guy es äwajeschoten. Un dee fangt aun to talen. Kjikj, woo väl doa sent. Eent, twee, dree, vier, Hunderte ooda veleicht Dusende. Dan fangt dee aun to talen. Eent, twee. Elisa un mie. Dan fangt hee, aul dise, waut meenst du? Ekj jleew, dee docht, daut Elisa haud Mathematikers jeprobeet, ooda irjent waut, dee vestunt nich to räakjnen. This guy is bad at math. Right? Oba dee sajcht, dee waut met ons sent, sent mea aus dee waut met an sent. Dee waut met ons sent, ooda fa ons sent, dee sent mea aus fa an sent. Nu Elisa, dee haud aul waut Wichtjet en sien Läwen jelieet. Un daut saj wie äwa un äwa. Elisa haud jelieet, daut dee haud met een Gott to doonen. Wan doa 1 Lita Eel wia, dee kunn 1000 moaken ooda 1 Million moaken, doa von dän sien Math stemmt, un hee weet nich. Dee haud jelieet, daut wan soon Guy soo aus Gideon toom Biespel, hee, dee Jeschicht mol jeläst? Jie weeten goot, wan jie en Sindachschool sent jewast, daut wia dis Gideon, dee haud aul dise Soldoten, un dee wullen en Kjrich gonen, un dee wullen jäajen eene groote Armee kjamfen. Un nu sitt hee met eemol, doa sent Dusende, Dusende, Dusende von de Midianita, un dee haft bloos daut kjliene Häadje Soldoten. Un weetst waut Gideon sajcht? Oba mien Gott, waut sell wie doonen? Waut moak ekj nu? Un weetst waut Gott to dän sajcht? Hee sajcht, schekj some von diene Soldoten hus, dee es en Trubbel. This guy is bad at math. Dee weet nich, woo de Elevator foat, nich? Dee sajcht, schekj some von diene Soldoten, oba kjikj mol, woo weinich ekj, kjikj, woo väl jant sent. Dee sajcht, schekj some von diene hus. Daut es de Gott, met wäm wie to doonen haben. Un jie weeten daut Enj von de Jeschicht. Daut es een Doont, wan et soo sitt, aus Gott es nich sea goot met Math, because aus doa noch nuscht wia, dan muak dee aules von nuscht. Dän es uk nich schwoa, 1 Million moaken ut eent. Dän siene Numma stemmt nich sea goot. Un hee weet nich. Dän siene Nummasch, dee paussen nich met onse Nummasch. Wie weeten, daut de Jinja, dee jinjen daut selwje derch, aus doa aul dise dusende Menschen wieren, waut dee sullen to äten jäwen. Right? Wie haben fief Fesch, wie haben twee Broot. Nu sell wie dise dusende Mana, dan noch Frues, dan noch hungrije Kjinja. Hab jie noch aul mol hungrije Kjinja jefodat? Waut sell wie nu? Froagen de Jinja. Waut sell wie hia met? Un Jesus sajcht, jäft dee to äten. Fief un twee. Woat never toorieekjen. Martha un Maria, aus äa Brooda jestorwen sent, dee wieren, säden daut selwje, waut nu? Dee stunden en de Welt een Dach opp, wua see niemols jedocht hauden, see wudden oppstonen. Waut sell wie nu doonen? Lot dee nu rut loten. Lot dee nu, kaust du goanich räakjnen, weetst du goanich, woo lang dee doa bennen wia? Nä, de Gott, met wäm wie to doonen haben, dee schauft eenjemol doa, wua wie nich seenen, dee schauft. Dee schauft eenjemol hinja daut doffe Bilt. Un dit es probably eent von de wichtichste Dinja, waut du jemols en dien Läwen lieren woascht, wan du dit ieescht mol eemol woascht seenen, daut nich aules es, soo aus du daut sitst. Nich aules sitt, soo aus du daut hast aufjenomen. Nu, waut wia de Trubbel werkjlich en dise Jeschicht? De Trubbel wia nich Gott. Un de Trubbel wia nich mol Soton. Because Soton kaun nich soo väl aunfangen met die, aus du jleefst, dee kaun. De Trubbel wia, es daut du hast eenjemol bloos nich diene Uagen opjemoakt, ooda wie seenen eenjemol nich, waut doa werkjlich es. Un doawäajen jleich ekj, waut doa passieet. Daut sajcht es dit, daut Elisa, dee fangt aun to bäden. Elisa bät. Un ekj well han jie sellen, wudd jie wäa dit Jebäd uk dol to schriewen? Ooda to highlighten, daut jie daut nich vejäten. Because wan jie moakjen, daut Elisa, dee bät goanich, daut Gott mol woat aul dise Soldoten ombrinjen. Dee bät uk goanich, daut dee an woat bewoaren. Dee bät fa nuscht soo daut. Weetst waut dee bät? Dee bät bloos, daut Gott woat disen Deena siene Uagen mol opmoaken. Dee bät bloos un sajcht: Gott, ooda Herr, moak am siene Uagen op, daut dee seenen kaun. Nu, ekj well han, du saust dit to hoolen kjrieen. Eent von de jratste Probleme, waut ekj jleew, Christen vondoag han, ooda Kjoakjen vondoag han, es de Froag, waut dis Maun froagen deit: Waut sell wie doonen? Because wie jleewen, daut aule Trubbels en dise Welt woa wie fixen. Waut sell wie doonen? Weet jie, woo väl Menschen no Jesus foaken kjeemen, froagen: Waut sell wie doonen, om daut eewje Läwen han? Waut kjenn wie doonen, om daut Himmelrikj oawen? Un Jesus vetalt emma Jeschichten un sajcht, daut haft nuscht to doonen met waut du deist, oba daut haft to doonen met waut Gott aul lang to jedonen haft. Hast du mol jeläst? Wie jleewen, daut wie motten Dinja doonen. Wie jleewen, daut wie motten Läwen endren. Wie jleewen, daut wie motten de Kjoakj enthoolen. Wie jleewen, daut wie sent, dee wie onse Famielje woaren. Wie jleewen, daut wie sent, dee wie onse Bräd woaren em Himmel buen met onse Woakjen. Waut sell wie doonen, om daut daut mol woat schaufen? Un ekj well han, jie sellen moakjen, waut dis Guy bäden deit. Dee bät goanich, daut Gott woat dän mol halpen un mea Goodet doonen. Oba dee sajcht: Moak disen Dud mol de Uagen op. Wies dän mol, waut doa hinja aunjeit. Halp dän mol to seenen. Un ekj well bloos junt sajen, daut wia nich dän siene fisische Uagen, waut dee nich schaufen deeden. Paulus nant daut de Hoatensuagen. Dis Deena, dee kunn sea goot seenen, dee kunn aul dise Soldoten doa seenen. Dee kunn daut bloos nich venämen en sien Hoat, waut doa passieed, daut wieren dän siene jeistliche Uagen, waut nich op wieren. Un ekj wunda, aus dit nich en onse Generation daut eent von de gaunz kraftvollste Jebäda es, waut wie jemols woaren bäden. Because wan wie wisten, waut doa es un waut Gott aul jedonen haft, wie wudden ons wundren. Un dit es daut äwaje Poat von dän Varsch, daut sajcht: Un de Herr muak daut, daut de Deena seenen kunn. Un hee sach, daut de Boaj rom Elisa voll von fieje Pieed un Woages wieren. Dee sach met eemol daut Bilt, dee sach met eemol reality, dee sach met eemol, waut doa opp ieescht aunjinkj. Dan sach dee, daut de Boaj wia voll von dise fieje Woages un Pieed un eene Army, waut doa väl jrata un väl stoakja wia aus däm, waut dee waut nu jeseenen haud. Un daut eene Wuat es wichtich, daut jie seenen, daut sajcht, dee sach daut, daut dee doa wieren. Dee sach daut nich, daut dee doa han kjeemen. Dee sach daut nich, daut nu komen dee aula ons to Help. Dee sach daut, daut dee doa wieren. Un daut es kraftvoll. Daut es kraftvoll, wäajen soo sea, sea, sea foaken es ons Jebäd soo aus dit: Gott, halp mie mol dit doonen, ooda halp mie mol. Un ekj saj nich, daut jie daut nich sellen doonen. Ekj saj bloos, daut eenjemol ha wie onse Uagen toojehaut von de Dinja, waut Gott aul lang trigj jedonen haft. Gott, ooda Jebäd es nich, woo mott ekj daut opp een respakjtvollen Wajch sajen, Jebäd es nich een Schwenjel, un woo du kaust Gott sajen, nu doo mol dit, nu doo mol daut, nu doo mol jant, nu doo mol. Oba Jebäd es väl mea een Perspective ooda een Lens, derch woo wie kjennen seenen, waut Gott aul jedonen haft. Nu, ekj well proowen to erkjlären, waut ekj doamet meen, because it's wichtich. Ekj jleew, daut too väl mol ha wie ha wie jejleeft, daut Gott deit nuscht. Un Gott es dis oola Gott, waut ieescht emol groote Dinja deed un dän siene baste Joaren sent hinja sikj, nich? Oba Gott es een Gott, waut doa väl, väl, väl mea deit, aus waut du die väastalen kaust. Oba wie seenen daut välmol nich. Un daut es wuarom Johanes, 1. Johanes 4, Varsch 4, ekj weet nich, aus jie dän mol jeläst haben, dee sajcht es dit: Dee, dee en junt wont, es jrata aus dee, dee waut en de Welt wont. Un ekj weet, sea foaken spia wie daut jlikj, sea foaken see wie daut jlikj, sea foaken woa wie daut onmäajlich jleewen, daut et daut es, oba daut es de Werkjlichkjeit. Dee, waut en ons wont, dee es jrata aus dee, waut en de Welt wont. De Army, waut doa fa ons es, dee es sea väl mea, dee es sea väl jrata aus dee, waut doa fa an es. Nu, ekj wensch, du wurscht dit to hoolen kjrieen. Jebäd es nich toom Gott endren. Hia, ekj wensch, du wurscht dit kjrieen. Jebäd es nich toom Gott endren ooda toom am schekjen, miene Omstend to endren. Oba Jebäd es toom miene Ensecht endren äwa wäa Gott es un waut hee fa mie jedonen haft. Jebäd es doa nich toom Gott romschekjen, waut hee saul un nich saul doonen. Jebäd es toom dien Lens ooda diene Perspektive endren aun wäa Gott es. Nich bloos wäa hee es, oba waut hee lang, lang, lang fa die jedonen haft. Un ekj hab meamol dit to junt jesajcht, un ekj jleew, aus wie nich een Dach aun soo een Gott bäden, wan wie Gott woaren seenen, woo dee werkjlich es, dan woa wie veleicht trigjdenkjen, sajen: "Man, ekj wensch, ekj haud jewist, waut daut opp irjent wia. Ekj wensch, ekj haud jewist, woo väl Krauft dee haud. Ekj wensch, ekj wist, waut ekj besetten deed, wan Jesus en mie wont. Ekj wensch, ekj haud miene Uagen mol opjehaut, daut ekj wist, wäa en mie wia." Oba ekj wunda, aus wie nich een Dach woaren kjikjen un soo denkjen: "Ekj haud niemols jewist, daut Soton soo weinich doonen kunn." Because hee kunn sest nuscht doonen aus to mie lieejen. Dee jeit rom soo aus een brellenda Leiw. De Bibel sajcht niemols, daut Soton es aus een brellenda Leiw. Dee sajcht, dee brellt, ooda dee stalt sikj soo opp aus een brellenda Leiw. Dee kaun sea goot brellen, dee bloos haft kjeene Täne, dee kaun nuscht doonen. Oba wan dee die kaun daut Bilt vedreien ooda vemuschren, wäa Gott es, dan woascht du aunfangen, soo to läwen. Un daut es wichtich, daut wie daut to hoolen kjrieen. Daut es wichtich, daut wie daut to hoolen kjrieen. Un ekj wensch, wie wudden aunfangen to bäden, wie wudden aunfangen to Gott to bäden, daut hee ons de Uagen woat opmoaken, daut wie woaren seenen, waut doa werkjlich aunjeit. Because soo sea, sea, sea foaken deit Gott de gaunz mieeschte Dinja dan, wan wie nuscht seenen kjennen. Soo sea, sea foaken, dan deit Gott de groote Dinja doonen, wua ekj un du nich mol aun jedocht haben. Un wie jleewen, Gott fangt dan aun to schaufen, wan wie bäden. Daut es nich soo. Dan fangst du dien Hoat aun met Gott sient opptoläajen un dan fangst du met am aun to seenen, waut Gott deit, un du fangst aun to jleewen. Jo, dien Läwen fangt aun to endren, wan du en Jebäd steist met Gott, oba nich wäajen Gott die nu rein gaunz endren deit, oba du lernst dien Hoat met Gott sient opp un du sitst, wäa hee es, du sitst, wäa du best, un du fangst aun soo to läwen, aus wan du jerat un vejäft un loos un frie best. Ons Perspektive mott endren aun wäa Gott es. Hast mol jedocht, woo väl Kjoakjen aun Sindach voll sent von relijeese Menschen, wan dee toopkomen toom bäden, daut Gott an woat vejäwen? Ooda daut Gott an woat leewen, daut Gott an woat to feine Menschen moaken, daut Gott an woat halpen, goot to läwen, daut daut een Dach un jan Dach woat fein utkomen? Gott moakt an mol de Uagen op, daut see seenen kjennen, daut see sent jeleeft, see sent vejäft, de Himmelsdäaren stonen wiet open. Jesus haft sikj doot jeleeft fa an. Daut es reality, daut es Werkjlichkjeit. Oba dee hucken hia un bäden met toone Uagen, waut Gott saul doonen, un dee haft daut aul lang jedonen. Hast mol jedocht, woo väl liberale Kjoakjen toopkomen? Daut sent aule soone Kjoakjen, waut du, weet nich, ekj Nomes well nanen, oba wille Kjoakjen, soo to sajen, waut doa toopkomen, brellen un schrieen un daunzen un lachen un en de Kjoakj romflieen un, weetst, wuarom dee toopkomen? Toom bäden, daut Gott siene Jäajenwoat woat doa met an toop sennen, daut Gott woat komen met an toop. Gott moakt an mol de Uagen op, daut dee seenen kjennen, daut du hast aul lang trigj vesproaken, daut du woascht an niemols een Dach auleen loten, soogoa bie daut Weltenj. Un wan doa twee ooda dree en sienen Nomen toop sent, du woascht emma doa sennen. Nich bloos daut, oba du best deep en äa Hoat vewortelt un du best met Christus toop fa eewich en Gott vestoaken. Daut es wäa du best. Un wie hucken doa un bäden, daut Gott woat komen. Wie hucken un bäden, daut Gott woat hia sennen. Soo aus wan daut een wiet aufna Gott es, wäa nuscht romjeft, wan wie motten hia han prachren. Moak ons mol de Uagen op, daut wie seenen kjennen, wua du best, ooda wäa du best, waut du deist, waut du jedonen hast. Wie haben Aun Sindachsmorjes Kjoakjen voll Menschen, daut sent aule dise traditional Menschen, waut doa komen toom Bibel studieren un dee jleichen de Bibel. Dee komen toop toom bäden, daut Gott saul opp de Gaussen oppgonen, de Welt fa Jesus jewennen. Gott moakt eemol de Uagen op, daut dee kjennen seenen, daut ea see hia enne Kjoakj nenkjeemen, dan wia Gott opp de Gauss met de Sinda toop. Wie sent de Tempels von dän läwendjen Gott, wua Gott bennen wont. Un wua emma du hanjeist, du brinjst du Gott siene Jäajenwoat enne diestre Akjen nenn. That's reality. Gott moakt ons mol de Uagen op, daut wie seenen kjennen. Wies ons mol, waut du jedonen hast. Wies ons mol, halp ons to seenen, wäa du best. Nu, ekj weet nich, to waut Gott well mea doonen, wan wie nich ieescht wellen realizen ooda woanämen, waut Gott aul jedonen haft. Un ekj well honest sennen met junt, ekj weet nich von wua du kjemst, ekj weet nich, waut du best derchjegonen. Ekj weet nich, en waut fa eene Welt du een Dach best oppjewoakt un du jleefst, daut von hia un wieda es dien Läwen vebrukt. Ekj weet nich, en waut fa eene Welt du een Dach best schlopen jegonen un du dachst, Dinja wudden schaufen un du best en dise Welt oppjewoakt un du jleefst, daut von hia un wieda woat. Un ekj weet sea goot, Dinja woaren nich mea soo sennen aus dee wieren. Daut weet ekj sea goot. Oba onse jratste Froag, waut wie nu froagen, es: Waut saul ekj doonen? Krakjt waut es deine Räd? Waut nu, Gott? Kaun ekj die een Rot jäwen? Fang mol aun to bäden, daut Gott woat diene Uagen bloos opmoaken. Fang mol aun to bäden, daut du woascht derch dit Blur, derch dit Doffe kjennen kjikjen un seenen, waut doa hinja es. Fang mol aun to seenen, daut waut de Bibel sajcht, es actually Woarheit. Daut 2000 Joa trigj, dan wia doa wäa, wäa en sien Bloot stoawen deed, un dee leet sikj veschlonen, dee leet sikj dootmoaken. Un de Uasoak, wuarom dee daut deed, es, wäajen du wieescht en sien Vestaunt, du wieescht en sien Hoat. Aul lang ea dee de Welt jemoakt haud, dan haud hee die jeplont, dee haud jedocht, daut dee wudd die leewen. Dee haud jedocht, daut dee wudd die han. Dee haud jedocht, daut dee wudd met die toop sennen. Dit es real, dit es werkjlich. Oba wan wie loten Soton ons lieejen un daut Bilt vedreien, daut es nich en waut fa eene Welt wie dan oppwoaken, because dan jleew wie, daut wie sent nuscht wieet, Gott jleicht mie nich mea, kjeen aundra jleicht mie. Daut sent de Läajes, wua wie bennen läwen un ons loten foodren un soo daut läw wie dan. Un ekj hab eene Froag fa junt. Un ekj froag die nich perseenlich, ekj froag ons aus eene Kjoakj. Waut jleefst du? Because wie vetalen nich bloos von doonen, wie vetalen von jleewen un onse Uagen opmoaken no waut doa werkjlich es. Un ekj weet sea goot, daut daut, waut wie jleewen, daut woa wie met de Tiet aunfangen to läwen. Daut, waut wie vom Hoaten jleewen, daut woa wie aunfangen to läwen. So, wan du west han, daut Dinja sellen endren, en de Kjoakj, en de Kolonie, en diene Famielje, en diene School, ooda wua emma du best opp diene Oabeitsstäd, kaust du die väastalen, waut wudd passieren, wan wie Soton siene Läajes met eemol fa Läajes leeten? Un ekj meen soone Dinja aus: Du lat nich schmock, du best nich kluak, du best nich stoakj, du kaust dit nich doonen, du woascht niemols to waut komen, du woascht emma en Depression sennen, du woascht emma een Supa sennen, un du kaust von dise Drugs nich. Wan wie aul de Läajes mol wudden fa Läajes loten, un wie wudden actually daut jleewen, waut Gott von ons sajcht aus eene Kjoakj. Daut wie sent rein. Nich wäajen waut wie jedonen han, oba wäajen waut Gott fa ons deed. Wie sent perfekt jerajcht jeworden derch Jesus sien Bloot. Nich wäajen waut ekj jedonen ooda nich jedonen hab, ooda aundre to mie jedonen han, oba wäajen waut Jesus von ons sajcht. Daut wie sent dise Priesta, wie sent heilich, wie sent rein. Waut wan wie daut wudden jleewen? Waut wan eene Grupp daut actually wudd jleewen? Kjenn jie junt väastalen, waut wudd en onse Welt passieren? Un ekj bäd, un ekj pracha Gott, daut hee woat Uagen opmoaken. Daut wie woaren de Woarheit seenen un de Läajes fa Läajes loten, because de Trubbel es nich, daut Gott nich schauft. De Trubbel es nich, daut Gott nich mea en de Kjoakj es. De Trubbel es nich, daut Gott en dise Kolonie nich steit. De Trubbel es nich, daut Gott nich Wunda deit. De Trubbel es, daut ekj un du han nich jeseenen. Un wäarent jie oppstonen, wudd ekj daut Team froagen, aus dee wellen no väaren komen. Un ekj wudd jleichen, daut jie wudden, waut emma jie wellen vondoag, jie wellen june Uagen toomoaken, jie kjennen. Jie wellen june Henj opphäwen, jie kjennen. Wan jie wellen june Kjneeen, jie kjennen. Oba ekj wudd jleichen, daut vondoag wudd een Dach sennen, wua du woascht to Gott dit eene Jebäd von Hoaten bäden. Un daut du woascht bloos to Gott sajen: Ekj dank die, ekj dank die, Jesus, fa hia sennen met ons toop, un ekj dank die fa daut ekj daut kaun jleewen. Ekj dank die vondoag, Jesus, daut lang, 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 lang trigj haudst du mie jeplont. Un du haudst dan aul jeplont, daut ekj wudd Poat von dien Kjennichrikj sennen. Du haudst jeplont, mie to leewen. Du haudst jeplont, mie to vejäwen, mau wan ekj aules haud oppjemest. Gott, ekj dank die, daut du mie perseenlich en diene Dreem haudst, daut du wurscht met mie toop sennen fa emma, fa eewich. Nich wäajen du must, nich wäajen du wieescht kjeena, oba wäajen du wurscht mie. Un daut näm ekj vondoag aun aus Woarheit. Daut näm ekj aun aus Woarheit, because dien Wuat sajcht, daut du hast mie jewält, du hast mie jeleeft, du hast mie vejäft. Un ekj näm daut vondoag aun, daut du hast de Himmelsdäa wiet opjeschloten, derch dien dieret Bloot, fa daut ekj access haud doa nenn. Ekj dank die, Jesus, daut daut de Woarheit es. Un vondoag zemorjes, Jesus, kom ekj ver die un ekj steet aule Läajes aun Sied, wua ekj mie selfst nich vejäft hab, wua ekj mie selfst hab kunt schlajcht lieden. Ekj steet aun Sied de Läajes, wua Soton mie väajeläajen, wua ekj mie hab loten väalieejen, daut ekj sie nuscht wieet, ekj kaun nuscht doonen. Ekj woa niemols to waut komen. Ekj weet, daut es een Bilt, waut nich werkjlich es. Un ekj näm daut aun, daut ekj aunjenomen, jeleeft, vejäft un sea, sea, sea väl wieet sie fa die, Gott. Un daut es, waut ekj woa fa Woarheit hoolen. Un ekj dank die, daut du mie woascht halpen, soo daut to denkjen, soo daut to läwen, miene Kjinja, miene Fru, onse Famielje, soo daut behaundlen, Kjoakj, soo daut to leiden, Ministries, soo daut to bedeenen, aus wan et soo daut es. Ekj näm daut aun, daut daut, waut du sajchst, es Woarheit. Un ekj näm daut aun, daut et niemols woat endren. En Jesus sienen Nomen. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft han. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.